Hello, dear Dinka learners. Happy New Year to all of you. Let us see how you can say Happy New Year in Dinka language. Number one. Happy New Year. Happy New Year in Dinka, miɛt puɔ̈u ë ruɔ̈ɔ̈n yam. Miɛt puɔ̈u ë ruɔ̈ɔ̈n yam. Miɛt puɔ̈u ë ruɔ̈ɔ̈n yam. Ruɔ̈ɔ̈n yam mean New Year. Ruɔ̈ɔ̈n mean year. New mean yam. Miɛt puɔ̈u ruɔ̈ɔ̈n yam. Happy mean miɛt ë puɔ̈u. So that's how we say it in Dinka language. Miɛt puɔ̈u ë ruɔ̈ɔ̈n yam. Happy New Year. Number three, I hope this new year will bring peace, love, and unity to all people of South Sudan. Aya ŋɔ̈ɔ̈th ruɔ̈ɔ̈n ë yam kënë abï dɔ̈ɔ̈r, nhiëër ku mät yic bɛ̈ɛ̈i tënë kɔc pan Junub Thudan. Every year you will all be well and in good health. Kuat ë ruɔ̈ɔ̈n thok ëbën, wek abï guɔ̈p ya pial. God bless this year. Nhialic dɔc ruɔ̈ɔ̈n kënë. God bless you all. Nhialic abï wek dɔc ëbën. Yen ë kan.